Tere, mina olen Reet. Ja mina olen Katariin. Ja tere tulemast taas kuulama me Talent Hubi podcasti. Täna on meil külas börsifirma Dynatrace kontorijuht Mari Helstein ning Tallinna IT-keskuse juht Kristjan Sägi. Mari on eelnevalt ehitanud nii Lifti 99 kogukonda kui ka juhtinud kogu Salto Campi projekti. Kristjan on aga eelnevalt olnud Nevercode'i ja Playtech Mobile kaasasutaja ning ilmselt inimesed teavad ja tunnevad teda ka idufirma mentorina. Tere! Alustame nüüd esmalt teist ja räägiks natukene sissejuhatuseks sellest, mida te tegite enne Dynatrace'i. Ehk siis natukene lähemalt oma kogemusest. Võib-olla Mari, sina alustad ja räägid natukene endast meile. Tere hommikust! Mina Mari. Minu siis varasem töökogemus on suuresti seotud nii hotellindusega, olin pikalt Eesti siin suurima spordiklubide keti teenindusjuhi rollis. Peale seda olin pikalt ka startupi maastikul ja nüüd siis Dynatrace'i juures. Väga põnev ja Dynatrace'ist me kuuleme peagi rohkem ka. Kristjan, aga räägi natuke endast no. Tervist. Ma just mõtlesin, kui Mari rääkis, et kui kaugelt ma nüüd alustan, et ma vist läksin IT-sse tööle kuskil 90-ndatel, et see on jube pikka aega tagasi, et ligi 30 aastat tagasi. Põhimõtteliselt, et see tundub nagu selline metsik lääs kunagi, kuidas asju tehti, et paljud enam ei mäletagi seda. Aga alustasin programmeerijana, siis olin projektijuht, tootejuht, liikusin erinevates Eesti ettevõtetes, siis jõudsin siuksesse ettevõttesse nagu Playtech, mõtlesin, et teen seal paar aastat ja saan kogemust, siis kui ukse lõplik kinni palju 11 aastat mööda läinud, see läks jube ruttu. Siis tegin väikese pausi, mõtlesin, et tahaks midagi teha, aga ei teadnud mida. Siis sain aru, et tegelikult võiks startupi teha, leidsin sellise toreda kaasasuta nagu Dreamcast ja tegime sellise startupi nagu Nevercode ja Nevercode'ist me tulime ära mõlemad samal aastal 2019. Nevercode tänaseni töötab ilusti, on edukas ja kasumlik ja väga tore tegelikult vaadata, et midagi, mida ise alustasid siiamaani nagu tehakse edasi. Siis läks natukene aega, tegin erinevaid väiksemaid asju, otsisin head tiimi, sellist, kus ma tunnen, et on see kuidagi see õige vibe ja õige suhtumine ja õige kultuur ja siis eelmise aasta augustis tuli kõne Reneelt, kes ütles, et midagi hakkab toimuma. Siis, või olid sina vist ennem ütlesid, et kas midagi hakkab toimuma ja sina ütlesid ennem, et kas ma võin su nime kuskile poetada? Hea tiim formuleerus bussis. Midagi siukest ja siis see kuidagi läks niimoodi, et tegelikult selle aasta mais siis alustasid Dynatrace'is tööd kohaliku IT-keskuse juhina. Okei, nii juba siit koorus mingid mõnevaid teemasid. Rääkigis natuke Dynatrace'ist, et Reet tegi küll siukse sissejuhatuse, aga mis te siis täpsemalt teete, et Kristjan on siis IT-keskuse juht ja Mari kontorijuht, et mida see kontorijuht teeb ja mida see IT-juht teeb? Võtan siis esimesena sõna. Meil on täna siuke vahva, põnev, väga akadeemiline ja väga tore ja väga kirju seltskond. Inimesi, mina ja Kristjan oleme siis nii-öelda vaatame, et see elu käiks ilusti õiges rajas. Ja siis on meil väga palju tarkasid insenere ja arendajaid, kes siis üritavad Dynatrace'i asju hästi käima saada. Ehk siis meie nii-öelda valvame seda telgitagust, et kõik toimiks, kontor oleks kena, tore, et meil oleks häid inimesi peale tulemas, et süsteemid toimiksid.
Kristjan, tahaks midagi lisada? Mõtlesin, tegelikult siia üks tore lugu on, et kunagi ma värbasin ühte inimest, seda inimest enam ei mäleta, sest on aastad möödas juba, aga siis, kui ma tegin Nevercode'i ja siis ta tuli küsis, et kes teil seal istub ja kes teil seal istub ja ma seletasin kõik ära, siis ta küsis, et aga mida sina siin teed? Ja siis ma mõtlesin natuke aega ja ütlesin, et ma teen seda, mida keegi teine ei tee. Et see on minu põhiroll, et vaadata, et kõigil teistel oleks kõik hästi ja kõik muud asjad oleks tehtud, mida teised ei tee. Ja ma arvan, et tegelikult, et kui võtta täna Dynatrace'i situatsioon või olukord, siis on tegelikult täpselt sama, et me teeme Mariga kõike seda, mida teised ei tee, ja vaatame seda, et head spetsialistid ja saaksid teha oma parimat tööd ja tunda, et nad teevad seda kõige toredamas ja heas kontoris. Okei, nüüd me juba liikusime mõne siukse lõbusa loo juurde, et meil on siuke hästi klassikaline küsimus, et kuna meil on natuke selline personali värbamis kerge alatooniga podcast, et jagage mõnda põnevat värbamislugu, mida siis võib-olla paljud ei tea, et mis teil siis kas endal on olnud või teie kui värbajatena, värbamis, ma ei tea, juhtidena olete näiteks ise kogenud. Me põrgatasime seda küsimust Kristjaniga ja leidsime, et Kristjani Varasalves on üks vahva lugu. Jaa, see lugu iseenesest, see on kõige lühem töösuhe, mis ma elus, mitte minul endal olnud, aga kõrvalt olen näinud. Ma arvan, et see oli kuskil 90 alguses, et töötasin Eesti arvutifirmas ja meil oli selline komme, et kui keegi tuli tööle, siis kõige kehvem arvuti, mis oli siis parasjagu olemasoleval töötajal, anti selle uuele inimesele ja siis see olemasolev töötaja sai uue arvuti, eks ju, noh, et kõik ootasid nagu uusi töötajaid ja tihti oli muidugi see asi, et arvuti, noh, midagi läks katki, midagi jäi aeglaseks, kõva kätas võeti välja, emaplaat võeti välja, tekkis mingi siuke kogum kuskil kapi, noh, niisugusest arvutijuppidest, eks ju. Ja mingi hetk juhataja ütles, et oota, aga siit saaks nagu mitu arvutit kokku panna tegelikult. Ja siis tuleb üks poiss tööle, kirjutab hommikul töölepingu alla, juhataja läheb siis sinna kapi juurde, ütleb, et kuule, et noh, sinu tööarvuti on põhimõtteliselt siin, eks ju, et me oleme kõik siuksed hands-on mehed, et keerame ise nagu kokku selle. Ta ütles, et pole probleemi, krutis. Ma käisin vahepeal mööda, küsin, kuidas läheb, eks ju hästi läheb, vaatasin arvuti on koos, pilt tuli ette, Windows installeeris endale ära, kõik on nagu tore, tegid talle kasutaja kah, meil oli siuke keskne kasutajate haldus seal. Ja siis peal lõunad ei tulnud teistega, peal lõunat ikkagi istub seal, toksib ikka kogu aeg see login aken ees, eks ju, noh. Ja toksib ja no ei lähe edasi, ma küsin, kuidas läheb, väga hästi läheb. Ja siis ma arvan, et kell oli vist 4 umbes, tõusis püsti, küsis, et kus ma saan trükkida, siis aitasin ta välja trükkida, ma ei vaada, mis häis oli, läks juhataja kabinetti. Tuli välja, läks minema, läks küsin, mis juhtus, ta andis lahkumisavaldus, et ta läks minema. Siis ma küsin, miks ta ära läks, et hommikul tuli tööle. Tuli välja, et ma ei mäleta, mis see klahv oli, aga ühesõnaga see klaviatuuril oli see klahv, mis oli tema kasutaja nimes, see oli katki ja ta ei saanud seda sisse logida ja ta läkski minema. See on küll päris hea lugu, sest et tänapäeval, et iga uus töötaja tuleb, talle kõige uuemad asjad antakse, et olemasolevad töötajad on pigem nii, et kuidagi nagu... See on nagu lahe üleskutse ka nüüd, et kui keegi nüüd kuulas ja tundis ära kellegi selle inimesest, põnev oleks teada saada, et mis sellest inimesest täna on saanud, et kas ta jättis need arvutid see, kas teine või võib-olla on hoopis mingi startup founder täna. Ei kujuta, et... See on siuke hea vaade lihtsalt, milline on elu täna ja kuidas see võiks tegelikult olla päris vahva ja sa saad esimese ülesande pane omale ise oma töövahend kokku. Geniaalne. Ka Talent Hubis on pidanud laudu panema kokku algusaegadel. Ka mina. Aga räägime natukene ka maailmast ja maailma trendidest, et võib-olla saaksite tuua ühe näite mõnest maailma muutvast trendist hetkel, mida te näete, mis on hetkel juhtumas, muutumas, mis meie igapäeva elu ja just nagu tööelu võiks muuta. Ei tea, Kristjan, tahad alustada? Ma arvan, et tegelikult need trende on erinevaid ja võib-olla, mis mulle endale tundub kõige rohkem on see, et selline üldine suundumus on nagu muutumas, et kui vaadata sellist, mulle ei meeldi see sõna tööturg, eks see on nagu mingisugune kauplemise
nagu koht, eks ju, et inimesed ei ole nagu kaubeldavad, aga seda kasutatakse tihti ja kui vaadata seda tööturu sellise dünaamika muutus, siis võib-olla ma ei oskagi öelda, võib-olla 15 aastat tagasi, et see oli selgelt nagu tööandja oli selles positsioonis, kes valis töötajaid, eks ju, siis mingil hetkel see nagu muutus. Eestisse tuli, kui me räägime IT-sektorist, tuli väga palju uusi ettevõtteid, suuri startup'e, kõik nagu hakkasid järsku väga palju töötajaid vajama, et siis ta nagu muutus sellega, et töövõtja hakkas nagu vaatama, et millised tööandja juurde läheb ja mulle tundub, et see trend on täna muutumas selleks, et need ei ole enam nagu kes vaatab keda, vaid see on nagu partnerlus, et tegelikult on nagu võrdses positsioonis ja mulle tundub, et see sõna on pigem selline inimlikkus, et me tegelikult valime inimesi, kellega me tahame koos teha midagi ja me ei vali endale enam ammu töötajaid, me ei vali endale tiimi liikmeid, me ei täida enam mingisuguseid kohti. Me pigem isegi, kui me vaatame ka Dynatrace'is, siis meie väärmisprotsessi osa on ka võib-olla see, et kuigi jah, me alustame mingisugusest positsiooni kirjeldusest, siis tegelikult selle värvamise käigus me päris tihti teeme ka seda, et me kirjutame ümber seda positsiooni kirjeldust, me leiame võib-olla teistsuguse asja, mis sobib paremini selle inimese enda soovide ja vajaduste ja huvidega, mis ta tahab teha ja kuidagi, et need asjad on väga muutuvad, dünaamilised ja inimlikud, et me tegelikult tahame teha koos heade inimestega midagi toredat, et selles mõttes enam, et see on võib-olla see trend, mida ma näen, et mis on nagu muutumas. Ja, ma lihtsalt täiendan seda, et jah, me ei otsi enam töötajaid, ma arvan, et see on nagu kõige olulisem punkt, et meie siin täna Dynatrace'is ka ei otsi inimesi mitte pelgalt positsiooni järgi, vaid me otsime inimesi, kes kohanduksid, sulanduksid tiimi ja kui nagu sellist nii-öelda haakumist ei ole oma vahel, siis see juba ei mängi välja olenemata, kui suur ekspert sa oled. Et see on väga oluline. Väga kiht, sellest võib nagu üldse eraldi saate teha, et kuidas siis nagu värvata, kui ei ole üldse mingisugused oskused põhimõtteliselt olulised, vaid on inimesed olulised, aga lõpupoole võib-olla jõuame natukene värbamisest ka rääkida, aga enne kuulge, räägime, kes on üldse see Dynatrace, et võib-olla kuuled ei tea, ei ole kuulnud, siin juba räägiti mingist bussis sündinud ideest, Rene, mingi teine ettevõte, et võib-olla räägite selle Dynatrace'i looga ära, et kuidas ta üldse Eestisse jõudis? Mis asi see on üldse? Mari vist on natuke rohkem olnud kui mina, et oskab seda paremini algust rääkida. No algus, kui me kumbki ei olnud Kristjaniga päris alguses, kui see asi siin nii-öelda sündis, aga Dynatrace Tallinna kontor siis või Tallinna Lab, me kutsume seda Labiks, kuna see on nii-öelda arenduskeskus, sai alguse eelmise aasta augustikuus ja juhtus see siis nii, et Dynatrace siis ostis üle endise startupi nimega SpectX, kus olid sellised toredad nimed, millest ma võin välja tuua siis Rene Trisberg, Jüri Šamov-Liiver ja Mihhail Meškov, kes siis olid juba pikalt oma rida ajanud ja kuna need teemad olid väga kattuvad nii SpectXil kui Dynatrace'il ja neil omavahel väga hästi klappis või isegi oli kuulda sõna, et nad vennastusid, siis ilmselt mingi hetk see klikk käis ära ja tehti see üleminekuprotsess ja kõik need inimesed, kes siis SpectXis töötajad olid, tulid ka Dynatrace'i üle, et keegi nii-öelda loorberitele puhkama ei jäänud, mis on väga tore, kui ma läksin juba teemast kõrvale. Ei ole midagi, sellest me kohe räägime ka, et kuidas need inimesed tulid ja mis tehti, aga võib-olla üldse, mida Dynatrace teeb, nagu, mis ettevõte teeb? See on selline küsimus, et seda küsitakse hästi palju ja tegelikult see on selline natuke filosoofiline lähenemine ka, et kuidas nagu rääkida hästi lihtsalt millestki, mis on hästi keeruline, eks ju. Et kui ma Dynatrace'i tulin ise, siis mul küsiti sama küsimust ja iga ma rääkisin hästi keeruliselt ja siis, kui ma selle nagu keerulise vastuse nagu ära andsin,
siis ma mõtlesin, et ma ise ka nagu hästi aru ei saa, mida ma nagu ütlesin. Ja mingil hetkel ma nagu kuulasin, mida teised inimesed rääkisid. Mulle hästi meeldis üks näide, et ma ei ütle, et see minu nagu väljamõeldud on, aga et kui osta lennupiletid Tallinnast, ma ei tea, Austriasse, siis see, et see lennupiletide süsteem toimiks, seal taga on Dynatrace. Et mulle väga meeldis see näide sellepärast, et see on põhimõtteliselt see, mis me teeme, et me vaatame, et kõik suured infosüsteemid, kõik, mis on vaja, et need tegelikult toimiksid, et kõik need pilvelahendused, kõik need serverid, kõik need probleemid, mis seal võivad tekkida, et kõiki need oleks võimalikult ruttu võimalik avastada, tuvastada, need oleks jälgitavad, aru saada, mis tegelikult sealt taga seal selles süsteemis endas toimub. Ja et see oleks kõik hallatav väga lihtsalt viisil, et see on see põhimõtteliselt, mida me teeme. Et ei ole vaja kasutada siis mitmeid tööriistasid, meil on siis üks pakkuda, see on siis Dynatrace, kes siis haldab ja monitoorib ja jälgib, et kõik protsessid töötaksid laitmatult ja teie saaksite oma tööd teha. Ja. On teil mingeid kliendi näiteid ka tuua, et kellega te või partnereid, kellega te koostööd teete, et oleks veel nagu, et see lennu nagu näide oli päris hea, et ma arvan, et teil on mingid erinevad valdkonnad, et võib-olla ükskõik millisesse leheküljele ma täna lennupiletit lähen ostma, siis teie olete seal taga? Ei, päris ükskõik millises ei ole, küll aga dynatrace.com, seal on täitsa meil suuremad partnerid väljas, näiteks Air Canada, näiteks TUI, näiteks LOT, nii et me ikkagi oleme päris paljude nii-öelda ettevõtete süsteemides sees, nii spordifirmad, pangad ja nii edasi. Väga palju, aga palju teid kokku on, et palju see Eesti osa oli või on täna ja kui suur Dynatrace üldse on? Võtad ise. Võta ise. Eestis oleme me siis äsja alustamas, ehk mulle endale meeldib öelda, et me oleme siis nii-öelda väikese startupi mõõtu veel. Plaan on kasvada. Ja mis see väike mõõt on? Tahad numbriliselt ja, teada? No umbes suurusjärk on see 5, on see 10, suurusjärgus 30 on meid täna. Aga plaan on siis kasvatada seda ütleme kordi 10. Maailmas on meid ligi 4000 täna, et pidevas kasvamises samamoodi kui koduleht lahti teha, leida sealt üles karjäärileht, siis kunagi tühi ei ole, et me pidevalt otsime uusi inimesi, me oleme üle maailma esindatud, nii kontorid kui läbid, siis on erinevates maailma osades, Euroopas, Ameerikas, Aasias, igal pool. Vaatsin ligi 50 kontorit, kui ei eksi. Ja, küll ma ei näinud seal ühtegi Eesti positsiooni avatud sellel hetkel, kui mina seal käisin. No nii. Aga kas... on küll olemas. On olemas. Okei, kui ma... Selge. Siis kuulajad saavad ka minna ja vaadata, kes siis on ja mis seal siis täpselt on. Nii, aga kuulge, selles mõttes mina lugesin lihtsalt Delfist uudist, et LinkedIni tuli põhimõtteliselt Dynatrace'ilt Renele siis kiri, et umbes soovin ettevõtet osta. Kas te natuke räägite seda lugu ka, et ma saan aru, et ei olnud sellel hetkel seal tööl, aga ta kindlasti seda lugu teate, ma saan aru, bussis on mingisugused vestlused käinud ja mingi hea buss oli. Et võib-olla natuke sellest loost ka, et mismoodi see siis osteti, kui kiiresti see käis ja siis vaatame edasi. Ega me kumbki seda lugu selles mõttes täiesti... Aga mis see linnalegend on, mis rendleb? See on nagu selles mõttes selline nagu filmidega on, et see esimene film on nagu jube hea tavast ja siis tehakse suure uraaga see teine osa ja siis see on alati kehvem kui see, et samamoodi nagu lugudega, et need, kes seda protsessi nagu vahetult nagu läbi viisid, et eks see lugu nendelt on nagu see autentne, et kui meie siin nüüd nagu ümber jutustame, siis meil läheb kindlasti osa kaotsi ja see ei ole päris see, et ma võin nagu paari sõnaga öelda, et suurusjärgus, et mis see nagu tähendab see ostmisprotsess, et tegelikult on suhteliselt lihtne, et tuleb nagu aru saada, et mida ostetakse ja mida müüakse
ja selles mõttes Dynadressi puhul samamoodi, et Dynadress tuli Eestisse, neil olid mingisugused huvid, mida nad nägid, et nende toodetes on nagu puudu, kus saaks see sünergia tekkida, mida Spectixi toode saaks anda juurde. Olid läbirääkimised, saadi aru, kas on kultuuriline nagu Mari ütles kontakt olemas, kas on tehniline kontakt olemas, mis see tähendaks siis, kui nüüd võtta seda toodet ja sellega nagu edasi minna. Kindlasti, mis tehakse sellises protsessis, et võetakse hästi juppideks laiali, mis ettevõte on teinud, mis ta väärtus on tegelikult, palju on seal nüüd neid osanikke, palju on siin mingeid investeeringuid, kas tänane näiteks viimase ringi investeeringute järgi tuleb see ettevõtte väärtus, kas see on tegelikult see, millega see ostu-müügitehing toimub. Neid detaile me ei tea ja need on osapoolte vahelised, aga tavaliselt see nii käib, siis kaasatakse juristid sinna, kes siis vaatavad kõik läbi, kas on mingisuguseid varjatud probleeme, mingisuguseid asju, püütakse leida siis seda, et ostja tahab osta alati odavamalt ja müüja tahab müüa alati kallimalt. Ja siis lõpuks istutakse samamoodi lauada nagu siin ja pannakse paika, et ostu-müügileping, pannakse detailid sinna sisse, lisatingimused, lisakohustused, kirjutatakse alla, ma ei tea, et kuna tegemist on Austria ettevõttega, siis šampust ilmselt ei avatud, vaid joodi õlut. ja nii see sündiski. Aga kui palju nagu töötajad sellesse nagu kaasatud on, et juhtide vahel käis, et ilmselt seal nagu kõiki neid töötajaid ei olnud, et kuidas see neid nagu mõjutas või kui palju neid kaasati sellesse otsusesse? No Spectixi tiim oli, sa mõtled Eesti poole pealt, Spectixi tiim oli, ikka on nii väike, et nad kõik... Kui suur see sellel hetkel oli? Need olid 6. Kuuekesi, okei. Ja siis sised ilmselt kõik kaasatud. Et kõigil oli sõnaõigus ja nii palju, kui ma tean, ma loodan, et ma kellelegi liiga sellega ei tee. Aga miks nad tulid Eestisse, võib-olla miks see nii hästi läks, neid ka väga huvitas Eesti kui asukohana ilmselgelt, et me oleme väga hästi pildis oma Unicorn Landiga ja asukoha mõttes samamoodi, et nii Skandinaavia, Euroopa, Balti riigid, suur IT nii-öelda keskus. Ja ei absoluutselt, et me oleme päris sellised atraktiivne nagu koht, kuhu tulla. Küll üllatusena tulevad mingi hetk, et need palgad ei olegi päris need Ida-Euroopa omad, mida oodati. Et sama aga selles mõttes ütleks vahel, et ma arvan, et see on ka üks trend, mis on nagu muutumas, et enam vist ei, mulle tundub, et seda võtta tükk aega nagu ei oodatagi, et meil oleks odavad palgad, et arvestades, kui palju need on suuri ettevõtteid ja kui palju välisinvesteeringuid sisse tulnud, et tegelikult IT-s on meil korralikud palgad. Ma ei ütle, et nad on suured, aga nad on korralikud, et ma arvan, et see ei ole enam täna teema, et kas meil on nüüd Ida-Euroopa palgad või ei ole siin. Mis asjad on Ida-Euroopa palgad? Ei, väga palju minegi seda trendi Talent Hubis just nagu olen see, kes siis võib-olla räägib esimesena potentsiaalsete partneritega ja eriti kui need kuskilt kaugemalt tulevad Ameerikast, siis ikkagi tuleb päris suure üllatusena. Et siin on nagu ikkagi päris kõrged palgad ja ikkagi mõeldakse tihtipeale ümber, et kas üldse nagu on mõistlik tulla. Et see ikkagi on teema täna. Ja üldiselt eeldatakse igal juhul, mis on Ida-Euroopa palgad, et meil on ikkagi nagu madalam, et palju kallim on Saksamaale, Inglismaale teha kontoreid kui siia, aga tegelikult me oleme küllaltki sama leveli peal juba. No muidugi üks asi on see ka, et tegelikult ega mitte ainult Eestis, vaid Euroopas tervikuna, ilmselt ka kogu maailmas ongi see talentide puudus, et see tegelikult nagu nõuab seda, et talendi eest tuleb maksta väärilist tasu, et see on nagu hästi oluline aspekt, et selles mõttes sa ei osta enam lihtsalt motivatsiooni eest kedagi nagu odava raha eest nagu tegema mingisugust suurt asja. No absoluutselt, see ei ole, ma arvan, mõistlik ja õiglane ka. Aga korra ma küsin, miks teie siis Dynadressiga liitusite? No ma alustan siis. Minul oli, kui ma siin sissejuhatuse ka tegime, et mul on hästi oluline ja ma arvan, et mida rohkem ma olen mingeid asju teinud, siis seda rohkem ma väärtustan seda aspekti, kellega koos ma teen, et see tiim on nagu A ja O, et mulle väga meeldib see mõte, et halva tiimiga ei saa midagi teha ja hea tiimiga võib ka halba asja teha, et kuidagi, kui ma hakkasin otsima
peale Nevercode'i sellist järgmist suuremat väljakutset, siis mul hästi oluline oligi see, et ma kuidagi tekiks see kontakt inimestega, et ma saan aru, et me räägime ühes keeles ja mõtleme ühtemoodi ja kuidagi mõtlen hästi lihtsalt, et mõnus oleks. Et sa lähed ja istud nende inimestega koos ja lihtsalt ajad mingit loba ja mõnus on. Ja tegelikult see on nii lihtne. Tööd ei teegi seal siis, et lihtsalt mõnus oleks. Teeme ikka tööd, muidugi teeme, aga lihtsalt see tunne, et mis see kriteerium on, et kuidas sa mõõdad seda, et ma võin siin tarka juttu rääkida, et oleks, ma ei tea, intelligentsed inimesed ja nii edasi, aga tegelikult see mõõdik on see, et kui mõnus on istuda nendega ja teha midagi, no ükskõik kas loba ajada või mängida hauamänge või teha mingisugust suurt maailmamuutvat toodet, eks, et see ei ole, see mõnus tunne peab olema. Ja kui ma sattusin Dynatrace'i ka kokku või käisin esimest korda siis Spectixi kontoris eelmise aasta augustis ja kuidagi rääkisin seal Renega ja rääkisin ka Dynatrace'i Austria esindajatega, siis mul oli väga mõnus tunne. Nagu siuke tunne, et ei tahtnudki nagu ära minna, et nagu lihtsalt nagu, no et hakkaks peale, ma ütlesin ka neile, et küsisid mu käest esimese kohtumise lõpust, et mis küsimus ja ma ütlesin, millal ma alustada saan. Siis läks veel 7 kuud tegelikult, enne kui ma alustasin. Aga see tunne oli õige. Ja siit tuli see bussilugu tegelikult, et meie kohtusime Kristjaniga see oli bussis. See buss. Räägime selle bussiloo ära. Kuuletel juba, endal on põnev teada, mis see buss ja kuhu see buss sõitis ja mis seal kõik sai. Ei, me lihtsalt nagu naljatlen, et kuidas meie Kristjaniga tuttavaks saime, oli Startup Estonia kogukonna üritus, kus me käisime koos ja sõitsime Pärnust Tallinnasse tagasi bussis tundmata üksteist, aga lihtsalt oli väga mõnus vibe ja hea jutt jooksis ja peale seda me saame lihtsalt väga hästi läbi ja õnneks töötame täna koos. Väga, väga lähestikku. No. Yes. ja minu võib-olla motivatsioon on inimesed loomulikult mind motiveerib töötada koos inimestega, kes kannustavad mind olema parem, kelle pärast ma tunnen, et on huvitav tööl käia ja ma tahan ise alati astuda lisasammu edasi või teha midagi paremini või püüda rohkem. Ja nagu Kristjan ütles Austria kolleegide kohta, siis samamoodi ega see nii-öelda tööle minemine või Dynatrace'i kasuks otsustamine ei olnud kerge, sest mul oli väga meeldiv ja tore ka eelmine töökoht. Aga täpselt samamoodi need vestlused nii-öelda siis Austria juhtidega või minu tänase siis juhiga olid niivõrd inimlikud ja meeldivad, et me küll tegime seda esimesena läbi Zoomi tol hetkel siis ja tänu sellele ka, et lihtsalt ollaksegi erinevates riikides, aga see oli niivõrd kuidagi südamlik ja meeldiv ja lihtne ja inimlik ja ma olin müüdud selles mõttes. Okei. Ma saan aru, et Dynatrace on nagu koht, kus on nagu kõige südamlikud inimesed, kõige toredam olla, et ma juba tekib nagu huviga teisi inimesi kohata. Aga ma korra küsin, me täna tahame rääkida hästi palju, et kuidas siis nagu mingid muudatused nagu juhtuvad, et kui me räägime, et teid oli alguses oli 6 inimest, müüdi ettevõtted on 4000, et võib-olla kui palju sellest algsest ettevõttest... Parandaks, et 6 oli Eestis, et 4000 on üle maailma. Ja 4000 üle maailma, aga 6 Spectix kui müüdi, et tegelikult nii-öelda et 6 ei saanud 4000. Ja et see ei olnud kasv, või 4000 ostis ära 6 nagu, või mis iganes hetkel neid oli siis seal. Aga küsime, kui palju sellest ettevõttest, sellest Spectixist täna on alles jäänud? Nii-öelda sellest, ma ei pea ainult inimestest silmas, vaid ka sellest kultuurilisest poolest. Ma arvan, et hästi palju, sellepärast, et ühelt poolt see protsess, kui need ettevõtted siis said kokku oma vahel ja tegelikult nagu vaadata, et mismoodi
mismoodi üks tiim töötab ja mismoodi võib-olla teised tiimid töötavad, et see sünergia oli seal nagu algusest peale olemas, et see tegi selle võib-olla või nii-öelda integreerumise lihtsamaks, eks ju. Ja täna see on lubanud ka seda, et selle SpectX-i selline algne, mulle meeldib see võrdlus, et siuke kauboilik, suudame kõike, teeme, mis tahame, et mõnes mõttes see on alles. Ja meie ülesanne Mariga on ka hoida seda alles, et ei tekiks sellist võib-olla, kui me siin natukene rääkisime, et üks ühine kolleeg rääkis kunagi hirmujutte suures korporatsioonis töötamisest, et ma arvan, et kui keegi räägiks Dynatrace'i kohta hirmujutte, siis me oleksime oma tööd väga halvasti teinud. Ma ei usu, et seda saaks ka juhtuda, sellepärast, et järjest rohkem ma näen, et selline kultuur, kus inimest väärtustatakse läbi selle, et tal on vabadus. Ja see on hästi oluline, et tal on vabadus teha vigu, vabadus tulla siis, kui ta tunneb, et ta tahab tulla, vabadus ära minna siis, kui ta tahab ära minna, vabadus teha seda, mis ta tunneb, et aitab temal areneda. See kõlab nagu anarhiline selline utoopia, aga see on see, kuhu me tegelikult oleme teel ja kus me tahame kogu aeg nagu järjest rohkem lähemale minna, et inimesed tunneks seda vabadust, sest see vabadus tekitab loovust ja loovus tekitab innovatsiooni ja sellega me saame kogu aeg hoida oma tooteid ja kliente võib-olla kohas, kus nad täna on. Väga huvitav selles mõttes, et kas siis igat seda 50 läbi natuke juhitaksegi omamoodi täna Dynatrace'is? Ma selles mõttes julgeks öelda küll. Ja meil on kindel struktuur nagu igas ettevõttes, kuidas asju tehakse, väga täpsed dokumendid ja nii-öelda protokoll, kuidas mingisugust asju ajatakse, kuidas toimuvad nii-öelda värbamised, onboardingud, nii edasi. Et kui sa nagu täpselt küsid, siis loomulikult on struktuuriseeritud need asjad. Küll, aga ma julgen küll öelda, et igas läbis või igas kontoris on nagu oma hing sees, et me ei tee kõike paberi pealt ja meie siin Tallinnas vähemalt üritame nagu hea seista selle eest, et inimesed saaksid oma tööd teha nii, nagu nad tahavad, millal nad tahavad, olles samal ajal rõõmsad. Ja mulle tundub, et me nagu saame sellega hakkama. Ma mõtlen lihtsalt, see on hästi selline huvitav, et tavaliselt kui ettevõte kasvab ja siin on ju tegemist ülevõtmisega 4000 inimest, sul on vaja protsesse, sul on vaja süsteeme, sest et seda kõike on hästi palju, et see kõik koos toimiks. Et me oleme alati harjunud rääkima, et startupid on nii kihvlid, coolid, need ongi siuke, et neil on nagu siuke kiire ja et seal ongi vähem protsesse, et kõik teavad, mida nad peavad tegema, kui üks hetk sa oled 100 inimest, 200 inimest, siis sul on juba midagi vaja sinna vahele tekitada, et kõik ei läheks kaootiliseks. Ja siis näiteks uued inimesed ei oleks stuck sellega, et nad ei tea, kust infot saada, nad ei tea, nad peavad kogu kellegi käest küsima seda, et see on hästi koormav. Et see on normaalne osa edukast ettevõttest, kui ta kasvab, tekivad protsessid ja süsteemid ja kõik see, et me oleme siin Eestis harjunud, et see kõik on nagu halb, aga tegelikult see on hea ettevõtte märk. Et kuidas teil siis nüüd on, et olete siis liitusite, tuli ikkagi neid protsesse ka oma jagu peale, ma eeldan? Et mingid süsteeme ja kuidas see kohanemine võib-olla sellega läks, et see on nii positiivne, aga kuidas see siis on niimoodi, et nii positiivne oli? Muidugi on, selles mõttes, et on protsesse ja viise, kuidas mingeid asju tehakse ja nõudeid ja kokkuleppeid ja neid kõiki on, aga ma arvan, et hästi oluline on, kuidas mina mõtestan nagu seda, mis meie Mariga teeme, et see on nagu mõnes mõttes selline suur vihmavari, mille all on kõik meie inimesed tegelikult, et meie ülesanne on teha see osa ära, et nemad saaksid teha oma tööd võimalikult hästi, et kõik need protsessid, protseduurid, see on see, millega meie saame põhiliselt tegeleda, et see inimene, kes tuleb tööle hommikul, et temal oleks tõesti, nagu Mari ütles, see rõõmustunne, et ta tuleb, tal on äge, ta teeb oma asja ära ja see, et kui mingid asjad on nõutud, eeldatud, paika pandud, siis meie ülesanne on teha seda nii, et see võimalikult vähe takistaks, vaid pigem innustaks neid inimesi. Ja täna teeme nagu meie Kristjaniga selle nii-öelda
süsteemse poole ära või need nii-öelda täidame need linnukesed ära, mida seal on vaja, et inimesed saaksid oma tööd teha hästi ja et see neid ei puudutaks, ehk meie täidame selle, teeme need nii-öelda taustatööd ära vastavalt siis ettevõtte normidele ja reglemendile ja siis meie töötajad ei pea selle pärast muretsema, kuidas mingid paberid saavad täidetud või mida teha on vaja, nemad saavad lihtsalt olla. No, et sellest tulebki, et on see korporatsioon, siis olete teie need gatekeeperid. No, ja samamoodi mulle väga meeldib see servant leadership, millest te siin räägite, et olete kõik töötaja jaoks, et neil oleks hea olla, et see on hästi tore kontseptsioon, aga võib-olla kas nagu inimestel, ma saan aru, et kui see müügitehing oli, et siis oli väike tiim, aga samas kogu aeg värvati juurde, et täna on ju 30, et kas on olnud nagu mingid hirme ka sellega, et oi, et noh, et nii suur ettevõte, nii suur korporatsioon, et me ei tea, et äkki ikkagi ei ole nagu tore, kas vist värbamisprotsessi jooksul, et keegi uus tuleb või siis mõni olemasolev töötaja, kes on nagu selle protsessi käigus olnud, et on teil olnud nagu mingid või siis endal mingid hirme, et äkki ikkagi midagi muutub? Ma vastaks selle niimoodi, et eks igasugused hirmud on nagu naturaalne osa elust, et selles mõttes, kui hirmu ei tunne, et siis on midagi nagu valesti, et siis saab alati nagu ümber mõelda, aga kui me räägime värbamisest, siis mulle väga meeldib see, et Dynatrace'i protsess, kuidas värbamist läbi viiakse, on see, et mõlemas faasis, siis kui me hakkame alguses peale, siis loomulikult me otsime inimesed otsivad meid, eks me leiame, vaatame üle need CV-d, vaatame üle mingisugused keeleoskused, pisikesed asjad ja kui nad siis jõuavad, ütleme esimesele intervjuu voorule, et meil on tavaliselt 2 vooru, kus esimeses me võib-olla hindame sellist inimese sobivust, kultuurilist tausta, võib-olla, ma ei tea, sellist üldist tunnetust ja teine võib-olla selline rohkem tehniline, siis mõlemas voorus on tegelikult kaasatud, et ka inimesed, kellega ta hakkaks reaalselt koostööd tegema, tema tiimist, inimesed, kes töötavad samas valdkonnas, sama tootekategoorial, kes reaalselt näevad, et tekiks kohe see tunne, et inimesed, kes täna meie töötajad näevadki neid uusi kandidaate ja saavad juba kohe selle tunde, et kas ma tahaksin temaga tegelikult koostööd teha, kas see annaks mulle midagi juurde ja vastupidi samamoodi, et see kandidaat näeb ka samamoodi, ta tunnetab ära, et aga nende inimestega, kes mu käest täna küsivad neid võib-olla natuke keerulisi küsimusi, aga sõbralikul viisil, et kas ma tahaksin nendega tegelikult teha. Et ma arvan, et see on hästi selline oluline, et just tagada, et see protsess oleks võimalikult kiire ja läbipaistev. Sellist igapäevast globaalset suhtlust on teil töös palju kõikidel töötajatel? Absoluutselt, selles mõttes, et mis on nagu tore, et võib-olla kui võis jääda selline mulje, siis kindlasti Tallinn ega ükski nendest lääbidest või kontoritest ei ole nagu eraldiseisev kindlus kusagil mäe otsas, kus siis hõigatakse üksteisele asju, et meil tegelikult tiimid on väga tugevalt üksteisega koostöös, igapäevased koosolekud, asjad, meil on ka Tallinnas inimesi, kellel tegelikult ei ole ühtegi tiimiliidet Eestis, kelle tiim ongi tegelikult üle maailma laiali ja kes töötavadki selles mõttes inimestega koos, et ei ole sellist asja, et me oleks Tallinnas nagu väga kuidagi oma ette. Mina olen hea näide. No sina oled hea näide, jah. Nii, aga ma ikkagi tahaks teada, mis on siis nagu mingid võib-olla need asjad, millega te tegelete, mingid väljakutsed või kas teil üldse midagi on, et tõesti tundub, et kõik on nii nagu imeline ja et me oleme siin mitmel kordal tegelikult saates tahtnud küsida ka teisi ettevõtteid, kes on võib-olla sellised ülevõtmisprotsessi teinud, aga keegi ei taha rääkida, sest üldiselt natuke nagu piltu on natuke niimoodi, et pärast töötajad lähevad kõik ära, et nüüd me saame rääkida, aga võib-olla mingitest valukohtadest või mingitest ma korra küsin vahel, kas need 6 inimest, kes alguses oli, kas nemad on täna kõik pardal veel? Jaa. Valukohtadest või? Kas need on lepinguga seotud? Ma küsin kohe, et nad ei saa ära minna lihtsalt. Ei oska kommenteerida. Lepingud on kõigil inimestel, jah, loomulikult. Lihtsalt tihtipeale selle ostumüügiga lihtsalt kaasneb see, et mingisugune teatud aeg keegi peab kuskil olema, aga see on okei. Ei, absoluutselt okei, aga lihtsalt, et see ei ole nüüd see, et mis me räägime tihtipeale lihtsalt on, et kui kultuur muutub ja tegelikult startupides on samamoodi, et ise ka olla startupis töötad, et need inimesed, kes alustasid, muidugi on inimesi, kes lõpuni välja panevad, aga tegelikult on väga palju inimesi, kes on ühes etapis väga head,
see on järgmised inimesed, kes on järgmises etapis väga head ja kõik ei sobigi kõigile ja see ei ole üldse nagu, et keegi nagu kuskil osas nagu failis või mitte ei failinud. Et lihtsalt teil on ka nagu 6 inimese ettevõtte versus 4000 ettevõtet, see on lihtsalt, see on päris suur nagu hüppe, et kas see üldse kõigile sobib ja võib-olla nagu nendest väljakutsetest Katariin proovib siin mingisuguseid niite tõmmata, et kas üldse on või see ei ole, tegelikult see on nagu müüt. Ma arvan, et kui vaadata seda SpectX-i algset tiimi, siis see tiim oli hästi tehniline, et nagu väga-väga tehniline ja hästi kompetentne sellest, mida nad tegid ja täna ka teevad, siis et kui võib-olla natukene nagu mõelda, et miks tehnilised inimesed tahavad teha, siis nad tegelikult teevad midagi, mis neile pakub nagu rahuldust läbi selle, et nad kasutavad uusi tehnoloogiaid, nad teevad midagi, mida nad ei ole siiamaani teinud, nad arenevad. Kui võtta need samad komponendid, miks nad tegelikult tulid sinna startupi tööle ja panna need ka sellesse samasse valemisse, kus on 4000 inimest ja panna sinna juurde veel rohkem kompetentseid inimesi, kellega nad saavad teha veel suuremat asja ja ilma, et nad võib-olla ja võtta ära kõik need mured, mis on startupil, et kas meie raha jätkub, kas tegelikult palkasid saab tõsta, eks ju. Startupid on natukene selles mõttes nagu rahaliselt võib-olla kitsamas, oleneb startup suurus muidugi. Kui kõik need mured nagu ära võtta ja tehnilise inimesele tegelikult panna seda nõnda väetist juurde, et see, miks tal tegelikult on äge, on kompetentsed inimesed ja head tehnoloogilised vahendid siis, ja muidugi muid asju veel, siis tegelikult ma arvan, et seda sama situatsiooni saab palju paremaks nagu teha, et inimesed ei pea tundma, et nad kuidagi oleksid, ma ei tea, 4000, ma ei tea, kuidagi surutud nagu sellesse ruumi, kus on nüüd paksult inimesi täis, nad ei saa nagu teha oma asja või mõelda omi mõtteid, eks ju. Just, et see 4000 ju ei defineeri tegelikult, see on lihtsalt märk sellest, et Dynatrace on suur ettevõte ja me oleme lihtsalt hästi teada ja tuntud maailmas, aga meie enda vaatevinklist siin Eestis me töötame ikkagi oma tiimi keskel ja meil on oma tiimid globaalselt laiali, aga sa ei tunne seda massi enda peal, sa tunned pigem seda seljatagust, et sul on hea ja turvaline olla ja sa saad teha seda, mida sa teed ja sa saad seda hästi teha. Ja muidugi üks asi, mis hästi tore meil on, mis mulle algusest peale väga meeldis, või 2 asja, mida tahan tegelikult mainida. Üks on see, et see koostöövaim, et kui ma võtan nagu võib-olla isiklikult enda varasemaid suuretus töötamisi, siis koostöö on olnud alati selline asi, mida kuidagi jõuga nagu surutakse läbi, et nad peab tegema koostööd, ja võib-olla sellest ma olin ka natuke skeptiline, et kui ma Dynatrace'i tulin, siis muidugi alguses räägiti, et me teeme siin palju koostööd, aga jube kihvt tunne on see, et kui sa nagu küsid kellegi käest, et kuule, kuidas see asi nagu käib, ma ei tea veel, et ma olen olnud siin mingisugune 1 või 2 või 3, eks ju, ma ei saanud aru sellest. Ja inimesed tõesti nagu sõbralikult seletavad ja räägivad ja ütlevad, et teeme videokõne ja vaatame koos läbi ja see on äge. See on väga äge, et see on osa sellest kultuurist, et me aitamegi üksteist nagu. Ja vahet pole, kas ma küsin kellegi, kes on Austrias või keegi, kes on Poolas, eks ju, inimesed on valmis üksteist aitama ja see toimub ilma selleta, et meil oleks mingisugused korporatiivsed programmid, kuidas koostööd suurendada, et kui see on nagu algusest peale kultuuri sisse ehitatud või sisse bromeeritud, siis see töötabki. Teine asi, ma tahtsin öelda võib-olla värvamisprotsessi juures ka, et mis mulle väga-väga meeldis algusest peale ja mida ma ei ole kusagil mujal näinud, on see, et kandidaatidele antakse koheselt tagasisidet. Hästi tüüpil, mõtlen ka enda kandideerimisi, lähed kohale, räägid targalt ära, kõik tundub nagu jube kihvt, eks ju, ja siis öeldakse sulle, et me anname sulle teada või ma ei tea, millal siis, no nädala pärast ja siis ootad 2 nädalat ja ei tule mingit vastust. Neid näiteid on nagu nii palju, et kus mõne küsid nagu 1,5 kuu pärast, et mis siis sai, aga meil langes ära see situatsioon. Dynatrace'is on see, et me anname kohe tagasisidet, me ütleme hästi ausalt, ütleme, et tead, meile meeldis see, siin kohas jäi võib-olla natukene äraks, siin kohas me tunneme, et sa võiksid natukene võib-olla, ma ei tea, tegeleda mingeid asju juurde vaadata või muud asju. Ja me küsime ka tagasisidet, et samamoodi, et see jutt partnerlusest ei jääks nagu lihtsalt jutus. Me küsime ka kandidaadid samamoodi tagasi, et kuidas sa meid hindad? Kuidas meie selle intervjuu nagu läbi viisime? Kas sa tundsid, et tegelikult sa olidki võrdses positsioonis või midagi muud, eks ju. Ta ütleb täpselt samamoodi, ütleb, mulle meeldis, et te küsisite neid asju, mulle meeldis, et te tegelikult pöörasite sellele tähelepanu ja mulle meeldis, et te olite ausad. Ja
ja see, kuidas sellist viisil nagu see intervjuud õpetada, see on jube kihvt tunne, sest sa tunnedki, et see oli võrdväärne, et see ei olnud kuidagi, keegi oli mingi teistsuguse positsioonil olnud. Ma tean, ma läksin küsimust natuke. Ei ole midagi väga hea praktika. Ma ise mul tekkis korra üks küsimus nagu eelneva jutuga. Ma korra küsin veel selle 4000, et teie siin Eestis on ka ära ostetud. Kas need teised ettevõtted või kas see Dynatrace üleüldiselt, kui te olete, ma ei tea, 50 riigist laiali, kas see praktika tegelikult ongi see, et seal on nagu erinevad ettevõtted, mis on ära ostetud mingi hetk või on ta kasvanud nii-öelda nagu klassikaliselt, nullist 100 mõni väike ettevõte siin-seal? Ja pigem see teine variant. Teine variant, okei. Ma lihtsalt mõtlesingi, et huvitav, et kui on väga palju väikseid kultuure, et te räägite nagu väga suurest ühtsest sellisest nagu vaibist, et siis tahaks natuke seda ka, aga selge, siis seda osa ei ole. Aga kuidas on võib-olla muutunud nüüd palgad ja võib-olla benefitid ja kõik see osa, et me mainisime siit, et Kristjan ise rääkisid sellest, et kasvamisega, et startupidel, et kuidas see finantsid ja et see investeeringute tõstmine, et see on ikkagi natuke ebastabiilne, et praegu eriti kõik üritavad oma runway'd pikendada, et on suur ettevõte, kes siis teenib ise raha, on börsil, et kas kuidagi see kindlus on tulnud, kas on nagu mingid benefitid kuidagi muutunud paremaks, kas midagi selles osas ka läks paremaks? Okei, ma võin vastata sellele nii-öelda... Ja nüüd me tahame kindlasti palga täpseid vahemikke ja numbreid. Ei, ma palkadest võib-olla momendil ei räägigi, aga pigem kui su võrdlus oli SpectX versus täna. Ja, ma loodan, et ma Renele või kellelegi liiga ei tee, ma ei tea, mis seal varem oli. Ma nägin ja töötasin ka ise selles kohas, kus nad varem tööd tegid. Ja külmkapis oli Coca-Colat, et seda ma nägin. Jäätist võib-olla oli ka ja teed ja kohvi sai ka. Et selles mõttes kõik paigas, rohkem just kui peakski. Ei, tegelikult nali naljaks, aga Dynatrace'il samamoodi nagu suur ettevõte, kõik asjad on ju justkui nagu ära sätitud, on ka sätitud mingid ootused benefitsidele, mis need eesti keeli siis on hüvedele. Ja me siis nüüd siin aasta aega natukene peale tegutsedes oleme ka üritanud siis nii hästi kui võimalik neid siin Eestis ka rakendada, et kõiki asju ei saa üle tuua, tuleb leida siis kodumaised lahendused siin töötavatele inimestele. Aga ma arvan, et me oleme päris kenasti hakkama saanud ja isegi nagu lisadega. Nii et täitsa nagu Dynatrace'i pildis oleme me ilusti järje peal. Minu ametist lähtuvalt, kui ma pean võrdlema teiste ettevõtetega, meie ettevõtet, siis ma arvan, et meil on väga-väga hästi hüvedega lood. Kui ma pean üleüldiselt hüvedest rääkima, siis ma ütleks võib-olla nii, et see on minu isiklik arvamus, aga ma arvan, et hüved on natukene võib-olla tänu 2020 peale natuke üle tähtsustatud ja mulle meeldib see tendents, mida ma täna näen, jällegi väga positiivne, aga ongi väga positiivne oma töötajate juures, oma tiimis, et inimesed ei tule tööle praegu enam sellepärast, et palju sa neile tasuta massaaži jagad või mis atribuutika sul kontoris kuskilt laest alla ripub, et tullakse inimeste pärast tööle. Ja see nii-öelda soojendab minu südant, et sa tuled tööle ilma selle lootuseta, et sa saad neid tasuta kuponge, et oma elu siis mugavamaks teha, vaid sa tuled tööle töö pärast ja inimeste pärast. Et see nagu on positiivne. Kui versus mõni aasta tagasi, kus oli väga, väga oluline, et sul oleks rohkem ja rohkem ja rohkem, et sa pakuksid rohkem seda ja teist ja kolmandat, kuni lõpuks praktiliselt
Ja mu pigem küsimus oligi, et kas oli nagu midagi ägedat tuli juurde või et noh, et hüved täna on ka, ma ei tea, rohkem puhkusepäevi, paindlikum tööaeg, et see kõik on ju üks hüvevad, mida ettevõte pakub, ma ei tea, tehakse 4-päevasid töönädalaid nagu meie siin, et noh, et igasugused sellised asjad, et see on kõik see, mis sellise kultuuriga tuleb, et lihtsalt võib-olla aru saada, kas nagu midagi muutus selles osas teie jaoks? No jällegi ma ei saa võrdlust tuua, sest meid kumbagi ei olnud ju enne seal, aga jaa, meil on päris hästi nende asjadega. On nii paindlik tööaeg, on nii tervislikud võimalused, igas suhtes üritused ja kõik. Aga võib-olla see läkski nagu struktuursemaks, no selles mõttes, et seal nagu korporatsiooni poolt tuli siis nagu mingi süsteem, et mida ennem võib-olla, et oligi 6 meest ja Coca-Cola umbes külmkapis ja jäätis ka, et noh, rohkem polegi vaja, aga kui sa kasvad, et siis sul on jälle tõesti nagu vaja mingeid asju, mis oleksid paigas, mis on nagu tuleb kuskilt, et selles mõttes see tuli, võib-olla see oli isegi hea, et ei pidanud ise hakkama nullist kõike välja mõtlema, et ise katsetades keegi ütleb, et kuulge, teeme nii on ja me teame, et nagu meil seal 49 teises haabis töötab üli hästi, et proovige teie ka siis on ju, kui te nüüd meiega liitute, et võib-olla see on see nagu üldine kasu, et head praktikut saite siis teie kohe nagu hops endale nüüd ja 30 inimesega on lihtsam laieneda, et kui sa ütlesid ka, et 10 korda tahate kasvada, siis no selle 10 kasvuga peavad mingid asjad olemas olema, et muidu nagu tagatuba jääb kogu aeg natuke võlgu, et on koodivõlg, aga on ka siuke operatsiooniline võlg alati, et on protsesside võlad, mis tekivad, et see kõik tuli pigem siis nagu positiivsena, ma saan aru. Ma korra kommenteeriks seda hüvede teemat, et jah, inimesed küsivad sellepärast, et kõik pakuvad neid tasuta võileibu ja lauajalgpalli, eks ju. Et kas teil on need olemas? Ja siis kui sa ütled, et jah, et meil on need olemas, et ahah, okei. Ja see pigem on muutunud, mulle tundub selliseks küsimuseks, et kas teil on nagu kardinad ka ees? On ja okei, eks. Et nagu keegi pööra selle, nagu Mari ütleski, on nii palju tähelepanu, sest kõik pakuvad seda sama asja. Aga mul on nagu tunne, et kui me vaatame seda inimlikku lähenemist, siis pigem ma näen, et palju suurem efekt näiteks sellest, kui inimene küsib, et teil on paindlik tööaeg, aga mis siis, et mul on väike laps, et mul on aastane laps, et kui ma lihtsalt tunnen mingi päev, et ma tahaks tema jaoks olemas olla, et mul ei ole nagu mingisugust vajadust, et ta on haige või mis iganes, kas ma võin teha kodus nagu tööd. Ja ilma, et ma tunneks ennast kuidagi pahasti, et ma nüüd, ma ei tea, tiimi pean alt või ei vasta mingisuguse korporatiivstandardile, kus on 2 päeva versus 3 päeva kontrakt, mis iganes need standardid on, eks ju. Ja siis ütled, et jah, sa võid teha, see on okei, et me saame aru ja lapsed ja pere on oluline. Ja see tunne, mis inimesel tegelikult tekib, et teda mõistetakse. Ja see on see, mis ma enne ütlesin ka selle tendentsi kohta, et see inimlikkus. See on asi, mis on palju olulisem minu arust, kui need tasuta võileivad ja lauajalgpall. Ja ma arvan, et see ongi kogu selles, et benefits, et täna tegelikult need hüved ei olegi, jah, need on liikunud võib-olla mingi füüsilistest asjadest, et inimeste hüvede all nagu näevad hoopis nagu teisi asju, et seda sellist nagu kultuurilist ja ongi sellist aja kasutamist, et noh, üks on tasu, on ju, mida kõik tahavad saada, teine see on aeg, et täna nagu aja tähtsus on võib-olla rohkem kerkinud esile. Aga meil on vist nüüd... Vaikselt hakkab aeg ümber, aga teil on väga absoluutselt midagi... Te olete ise välja öelnud, just käis läbi ka, et teil on plaanis siin 10 korda kasvada, 30-st 300. Olete selle kõva häälega välja ka öelnud ja mitte lihtsalt kasvada, vaid teil on plaan saada Eesti parimaks tööandjaks. Kuidas teil läheb sellega? Meil läheb sellega väga hästi, selles mõttes, et me olemegi täna Eesti parim tööandja. Me ei ole küll saanud kätte neid karikaid ja kleepekaid ja logosid veel, aga me kahtlemata oleme Eesti parim tööandja ja ma arvan, et kõik, kes on seda saadet siiamaani vaadanud ja kuulanud, et ma ei kujuta ette, et kellelgi võiks tekkida mingit kahtlust sellest. Selge. Nii, aga võtame nüüd viimased 2 küsimust. Väga põnev on olnud. Jah, 2 sellist tõesti kiiret, et vastake esimene mõte, mis pähe tuleb, ei pea pikalt nagu vastama, et see on meie selline klassika. Nii, arvustame Kristjan sinust. Kes on see inimene, kes sind tõesti inspireerib? Minu abikaasa, ei ole üldse küsimustki. Mari?
ma vist jätaks, ema. Lugemis- ja kuulamissoovitus? Mul on üks lemmikraamat. Ma mõtlesin, ma võtan selle kaasa ja siis hommikul läks kiireks ja siis ma olin juba rongis ja mõtlesin, et ma ei võtnud seda kaasa. See on tegelikult, nüüd ma pean ikka natuke pikalt vastama. Mul nii hullult meeldib see raamat. Selle raamatu pealkiri on vist Tee oma voodi ära. Ja see algas sellest, et see oli aastaid tagasi USA merejalaväe erukindral pidas kõne oma ülikooli lõpuaktusel ja rääkis tegelikult sellest, et kuidas hästi oluline on midagi hommikul ära teha ja alustada sellest, et sul on mingi väike eduelamus olemas. Ja siis ta ütles, et kõige esimene asi, mida saad ära teha, on teha oma voodi korralikult ära. Ja ma kuulasin seda kõnet ja ma arvan, hästi paljud kuulajad on kindlasti ka seda kõnet kuulanud. Ja mulle see hästi meeldis, sellepärast ta rääkis hästi konkreetselt, hästi selgelt ja lihtsalt nagu lihtsast asjadest. Ja siis ma läksin raamatupoodi ükskord, lihtsalt vaatasin, mis seal oli, vaatasin raamat Tee oma voodi ära. Ja hakkasin sirma, vaatasin pagan, et see on see sama autori poolt kirjutatud, hästi lühikene raamat, väga selged, head peatükid, sa räägid tiimitööst, sa räägid sellest, et kuidas mõnikord on raske ja mõnikord on kerge ja mõnikord saab läbi lihtsalt, mõnikord saab läbi raskemalt. Aga tee midagi väikest ära ja see on kuidagi hästi selline raamat, nagu mida võib lugeda ühtepidi või teistpidi, aga samas ta on hästi filosoofiline ja kuidagi ma olen seda igal pool kasutanud ja korduvalt lugenud ja mina soovitan seda raamatut lugeda. Võin ka natukene tausta story't rääkida, mitte üldse selline sellist masti, kus Kristjan läks, aga minu parim sõbranna saatis mulle Austraaliast ühe raamatu, kui elus oli raske natukene isiklikel põhjustel ja see oli Glennon Doyle'i Untamed ja tõesti oli väärt lugemine, ma siiani lehitsen seda, mul on ilusti highlightitud seal erinevad lõigud ära ja minu arust on see äärmiselt selline empowering, kuidas oma elukriiside ja erinevate mõtetega toime tulla ja teha muudatusi ja panna jalg maha ja olla aus iseendaga. Väga hea, väga äge. Aga aitäh teile mõlemale tulemast meie saatesse, oli üks väga äge inspireeriv saade taaskord ja peatse kuulamiseni. Aitäh kutsumast.